Bien-aimés frères et sœurs, un nouveau jour éclot sous le regard de Dieu, et avec lui vient l'opportunité de fortifier l'esprit avant d'affronter le monde. Aujourd'hui, nous nous unissons dans la présence du Très-Haut par la puissante prière du psaume 3, une parole de délivrance et de confiance au cœur des combats. Le psaume 3 déclare « Seigneur, comme mes adversaires se sont multipliés, beaucoup se lèvent contre moi. Pourtant, celui qui place sa confiance en toi ne redoute pas la foule, car il sait que le bouclier qui le couvre vient du ciel. Même quand les batailles semblent croître, la protection divine s'élève encore plus haut. Le Seigneur est celui qui garde, qui soutient et qui transforme ce qui était menace en témoignage. Que cette prière réveille en vous le courage, la sérénité et la force pour avancer. Laissez dans les commentaires votre nom et celui de celui ou celle qui a besoin de protection et de délivrance. Et si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous dès maintenant pour être avec nous chaque jour, dans la foi et la prière. Préparez votre cœur, car le Dieu qui défend les siens est présent, et aujourd'hui, il va renouveler votre force. Seigneur, ton nom est le premier mot que je veux prononcer aujourd'hui, car je sais que tout commence bien quand cela commence en toi. Même si le jour se lève avec des défis, le cœur qui te fait confiance ne chancelle pas. Les forces du mal peuvent tenter de s'élever. Les menaces peuvent chuchoter, mais la foi parle plus fort. Tandis que les ennemis s'agitent comme une mer agitée, la présence divine est le sol ferme sous les pieds. La peur veut ériger des murailles, mais le souffle du Très-Haut les dissipe en poussière. Aujourd'hui, il n'y a pas de place pour le recul. Ce qui était blessure devient armure. Ce qui était faiblesse devient bannière. Chaque regard de mépris se transforme en preuve que la main de Dieu est à l'œuvre, préparant des victoires qui n'ont pas encore de nom. La confiance n'est pas l'absence de lutte, c'est la présence de puissance. C'est savoir que même entouré, je suis gardé, qu'il existe un bouclier invisible brillant au-dessus de moi, renvoyant toute flèche lancée. Et quand la foule qui vocifère tente de dire « il ne résistera pas », la réponse vient d'en haut. Il a été choisi pour demeurer. Aujourd'hui, l'esprit s'en revêt de courage. L'aube en est témoin. Le Seigneur est présent. Aucune force ne s'élèvera au-delà de ce qu'il permet. Et tout ce qui viendra contre moi servira à montrer que l'impossible fléchit devant le nom du Dieu qui me soutient. Il existe des voix qui tentent de voler la force avant même que le jour ne commence. Elles soufflent des doutes, déguisés en raison, essayant de faire taire ce que Dieu a déjà déclaré. Le psaume 3 dit « Beaucoup disent de mon âme, point de salut pour lui en Dieu. Mais ces paroles n'ont pas de racines. Ce sont des échos vides, frappant des murailles de foi. Car celui qui a été élevé par Dieu n'a pas besoin de l'approbation des voix qui l'entourent. Il y a un silence sacré qui naît en celui qui fait confiance. C'est dans ce lieu que le cœur écoute ce que le ciel dit. Et quand le ciel parle, tout mensonge se tait. Les opinions se dispersent, les critiques se dissolvent, et l'esprit s'élève avec autorité. Aucune parole contraire ne peut annuler le décret divin. Même s'ils disent « il ne se relèvera pas », le Seigneur répond par des actions, non par des explications. La vie de celui qui fait confiance devient réponse. Chaque pas est un témoignage vivant que l'impossible peut fleurir au milieu de la poussière. Aujourd'hui, il n'y a pas de place pour le bruit. Que toute voix qui crée la confusion soit assourdie et que l'esprit s'aligne au dessein. Que la vérité résonne plus fort que toute accusation. Ce qui vient d'en haut n'a pas besoin de défense. Il se réalise. Tandis que le monde parle, l'esprit demeure en paix. Car celui qui porte la présence de Dieu porte aussi le son du triomphe. Et ce son ne se tait pas. Il traverse les matinées, brise les ombres et annonce « La victoire n'est pas d'être entendu des hommes, mais d'être souvenu de Dieu. Il arrive que tout pousse le cœur vers la terre, mais c'est précisément là, entre la poussière et le silence, que le ciel se penche. Le psaume 3 déclare « Mais toi, Seigneur, tu es mon bouclier tout autour de moi, ma gloire et celui qui redresse ma tête. » Et cette parole est feu allumé à l'intérieur de l'âme. Quand les mains s'épuisent, c'est lui qui les lève.
Quand l'espérance s'éteint, c'est lui qui rallume la flamme. Il y a des guerres qui ne se gagnent pas avec l'épée, mais avec la persévérance. Le bouclier qui m'environne n'est pas fait de fer, il est fait de promesses. Chaque flèche lancée trouve le reflet de la gloire qui me couvre. Il n'y a aucune honte qu'il ne puisse transformer en honneur. Ce qui était douleur devient trophée entre les mains de celui qui a choisi de ne pas abandonner. Le Seigneur est celui qui redresse les têtes que le monde avait tenté d'abaisser. Quand il touche, le fardeau tombe, le cœur se redresse, et l'âme recommence à respirer l'espérance. Que, aujourd'hui, ta défense m'enveloppe comme une muraille de lumière. Que toute flèche hostile se brise avant d'atteindre sa cible. Que là où on voulait me voir en ruine, tu dévoiles l'éclat du renouveau. Car personne ne peut empêcher la main qui choisit de se lever. Le Seigneur est le bouclier, la gloire et l'élan qui me fait avancer. Et tandis que beaucoup attendent la chute, il écrit un nouveau chapitre, celui où le vaincu devient vainqueur, et l'oublié devient preuve vivante que celui qui fait confiance au ciel ne reste jamais à terre. Seigneur, quand j'élève ma voix, ce n'est pas une demande faible, c'est un cri de l'âme qui te reconnaît comme réponse. Le psaume 3 dit « Par ma voix j'ai crié vers le Seigneur, et il m'a répondu de sa sainte montagne. Et je crois, Dieu, que quand ma voix t'atteint, le ciel se meut. Aucun cri sincère ne se perd, aucune larme n'est oubliée, aucun soupir n'est ignoré. Tu connais le poids que porte le cœur, et pourtant tu m'apprends à te parler avec foi, non avec peur. Que ma prière s'élève comme un encens pur, brisant les barrières de l'impossible, ouvrant un chemin là où il n'y en avait pas. Réponds-moi, Seigneur, non pas selon ce que je mérite, mais parce que ton amour est plus grand que tout désert. Quand je crie, je sais que je ne parle pas au vent. Je m'adresse au Dieu qui habite en haut, mais qui descend aussi pour me secourir. Que ton pouvoir traverse le silence et touche tout ce qui est encore sans forme. Que tes mains visitent les lieux que les yeux ne voient pas. Aujourd'hui, je ne demande pas seulement une réponse, je demande ta présence. Car là où ton esprit se manifeste, la peur se tait et l'espérance éclot. Parle-moi, Seigneur, de ta voix qui calme les tempêtes et réveille ceux qui sommeillent. Je déclare que mon cri ne reviendra pas vide. Le ciel est ouvert, ta main est tendue, et mon cœur s'incline devant toi. Que tout ce qui a été interrompu recommence, que ce qui était caché se révèle, et que la réponse d'en haut descende avec puissance. Car le Seigneur répond encore à ceux qui crient vers lui. Quand tout semble trop lourd, tu m'enseignes à me reposer en toi. Le psaume 3 déclare « Je me suis couché et j'ai dormi, je me suis réveillé, car l'Éternel m'a soutenu. » Cette parole est un abri pour l'âme fatiguée. Un rappel que celui qui fait confiance n'a pas besoin de lutter pendant que le ciel agit. Même lorsque le monde tourne dans l'agitation, ta présence m'enveloppe et fait taire les peurs qui cherchent à voler la paix. Tandis que beaucoup veillent dans l'angoisse, je choisis de me reposer sous tes ailes. Le repos qui vient de toi n'est pas un simple sommeil, c'est un renouveau qui guérit, une respiration nouvelle qui apaise le cœur blessé. Que ce matin, ton soutien me rejoigne à nouveau, que chaque cellule de mon corps ressente la force de ta main et que toute fatigue se transforme en légèreté. C'est toi, Seigneur, qui veille pendant que je dors. Tu gardes mon esprit des tourments et purifies mon intérieur par ta paix. Qu'aucune pensée contraire ne trouve refuge en moi. Que tout poids émotionnel, tout souvenir de douleur se dissolve dans la lumière de ta présence. Aujourd'hui, je déclare, mon repos est un acte de foi. Chaque fois que je m'allonge, je me repose dans la certitude que le Seigneur est au contrôle. Chaque fois que je me réveille, je trouve la preuve vivante de ta fidélité. Le souffle que je respire est le signe qu'il y a encore une promesse sur ma vie. Soutiens-moi encore une fois, Seigneur. Fais de mon sommeil un autel et de mon réveil une victoire. Que ta paix demeure, constante et solide, gardant mon âme comme une muraille inébranlable. Car celui qui se repose en toi ne tombe pas. Il se renforce en silence pour vivre le nouveau que Dieu prépare. Très haut, tu connais ce qui m'entoure et tu sais la taille des batailles que je ne montre à personne. Ta parole dit « Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assiègent de toutes parts. » Et c'est sur cette parole que j'ancre mon cœur.
Même si mes yeux voient l'encerclement, ma foi aperçoit ton armée. Même si la peur souffle fort, ton esprit souffle plus fort encore. Quand le danger s'approche, ta présence me précède. Tu es le mur invisible qui retient le mal avant qu'il ne m'atteigne. Que ta puissance, Seigneur, soit le feu autour de moi, la lumière qui déroute ceux qui conspirent et la force qui me fait avancer quand tout veut m'arrêter. Je ne recule pas, car celui qui marche avec toi apprend à avancer sur l'impossible. Que le bruit des menaces se fonde dans le son de ta voix. Que là où l'on attendait ma chute, ton miracle surgisse. Revêt-moi de fermeté, Seigneur. Que mes pas soient guidés par la foi et non par ce que mes yeux voient. Même si l'ennemi se multiplie, ta présence est plus grande. Aucune force contraire ne prévaut devant ton nom. Que mon cœur batte au rythme de ta volonté et que mon âme apprenne à rester sereine même au milieu du tumulte. Le Seigneur est mon courage. Il est le bouclier qui ne faillit pas, l'abri qui ne cède pas. Même si le danger m'encerclait de tous côtés, je marche en paix, car je sais que je ne suis pas seul. Ta puissance va devant moi, et là où elle passe, la peur se tait et la victoire éclot. Lève-toi, Seigneur, et manifeste ta puissance sur tout ce qui cherche à me freiner. Le psaume 3 déclare « Lève-toi, Éternel, sauve-moi, mon Dieu, car tu frappes à la joue tous mes ennemis. Que toute force cachée qui s'est levée contre moi soit anéantie par ta main. Que tout piège, toute chaîne, toute injustice se brise devant ton nom. Tu es le Dieu qui intervient, celui qui entre en pleine guerre et change l'issue. Quand personne n'y croit, toi, tu agis. Quand tous se taisent, ta voix perce le silence. Ton mouvement est soudain, souverain, et aucune force du mal ne résiste à ta justice. Libère-moi, Seigneur, de tout ce qui tente encore de m'emprisonner, des paroles anciennes, des souvenirs, des peurs, des attaques qui ne cessent. Que ta puissance se lève maintenant, non seulement pour me défendre, mais pour transformer la situation. Que ce qui semblait une défaite devienne une preuve de ton soutien. Que l'ennemi venu pour détruire voie ta gloire me relever. Ton agir n'est pas lent, il est précis. Il arrive au moment exact, dans la faille parfaite, à l'instant où le cœur choisit de croire. Sauve-moi, ô mon Dieu, car en toi seul se trouve la délivrance complète. Que ton feu purifie mes chemins, que ta main me guide en sécurité, et que rien ne puisse interrompre ce que le Seigneur a commencé. Le mal ne règne pas sur moi, la peur ne me domine pas, et l'obscurité ne m'atteint pas, car le Dieu qui sauve est avec moi. Et là où il entre, la captivité s'achève, le fardeau tombe, et l'âme recommence à respirer la liberté. Seigneur, avant de continuer, je te prie, entoure mon chemin de ta présence. Chaque pas que je fais est vu par toi. Chaque route que je foule est sous ton regard. Je ne veux pas seulement atteindre le but, je veux marcher gardé, soutenu, conduit par ta main. Car le danger ne se cache pas seulement dans les vallées sombres, mais aussi dans les distractions du quotidien, dans les voies qui détournent, dans les raccourcis qui paraissent sûrs. Que ton esprit soit la carte invisible qui me guide sans erreur. Si mes pieds se fatiguent, que ta force les renouvelle. Si le sol tremble sous moi, que ta fidélité soit mon nouveau fondement. Protège-moi, Seigneur, des pièges que les yeux ne voient pas, des projets qui naissent dans l'ombre, des paroles qui sèment la confusion. Délivre-moi de la précipitation qui trouble la vision et du retard qui engendre le découragement. Apprends-moi à marcher au rythme de ta volonté, car celui qui marche avec toi ne s'égare pas, il mûrit en chemin. Pendant que j'avance, que ton regard aille devant moi, défaisant ce qui avait été préparé pour m'arrêter. Que chaque flèche soit arrêtée avant d'être tirée, que chaque piège tombe avant de se refermer, et que toute méchanceté ourdie rencontre la muraille de ta puissance. Ne permets pas que la peur me guide, ni que le doute m'arrête. Pose sur moi ton sceau de protection, celui que l'ennemi ne peut briser, celui que le mal ne peut traverser. Garde aussi ceux qui marchent à mes côtés, Seigneur. Que ta présence enveloppe ceux que j'aime, que ta lumière les accompagne même lorsque je ne peux être près d'eux. Que nul ne soit atteint par le mal qui rôde, car ta main couvre tous ceux qui t'appartiennent. Là où il y a un chemin, qu'il y ait la paix. Là où règne l'obscurité, que ton feu ouvre le passage. Si la fatigue s'invite, que le son de ta voix me rappelle qu'il y a encore un but.
si la solitude tente de me réduire au silence, que ton esprit m'enlace. Si le danger se lève, que mes yeux s'ouvrent pour voir que je ne suis pas seul, car tes anges entourent le sentier, et ton nom est une tour forte au-dessus de moi. Père bien-aimé, fais de ma marche une déclaration de confiance. Que chaque pas raconte l'histoire de celui qui n'a pas abandonné, de celui qui n'a pas fléchi, de celui qui a appris à avancer même sous la tempête. Et quand je traverserai des territoires difficiles, que ton vent aille devant moi et nettoie le chemin. Que ta puissance m'entoure de toutes parts, comme une lumière qui ne s'éteint pas et un bouclier qui ne se brise jamais. Protège-moi aussi des pensées qui affaiblissent, des paroles qui ouvrent des failles, des gestes irréfléchis qui m'éloignent de ta voix. Apprends-moi à garder le cœur, à discerner le temps, à percevoir les signes envoyés par le ciel. Que ta voix soit boussole et refuge. Et quand j'arriverai là où tu m'as promis, je saurai. Ce n'est pas le hasard qui m'a conduit jusqu'ici. C'est ta protection constante, ton regard qui ne s'est jamais détourné, ta main qui ne s'est jamais éloignée, ton amour qui a fait de chaque pas une victoire. Que ta présence continue de m'accompagner sur tous les chemins à venir, jusqu'au jour où je n'aurai plus besoin de marcher par la foi, car je serai devant ta gloire, dans le repos éternel et la sécurité parfaite. Montre-moi l'instant où la nuit se termine et où un nouveau temps commence. Le psaume m'a déjà appris que tu soutiens ceux qui dorment et les fais se réveiller. Le réveil n'est pas seulement l'ouverture des yeux, c'est une renaissance intérieure. Que cette aube porte les signes de ton mouvement, non comme un simple recommencement, mais comme un nouveau chapitre écrit par ton propre souffle. Fais taire les anciennes voix qui s'acharnent à me rappeler le passé. Que nulle ombre d'hier n'interfère avec la lumière de ce que tu fais aujourd'hui. Si le passé a voulu me lier, que le présent soit la clé qui rompt les chaînes. Aujourd'hui, je déclare, l'ancien temps se clôt et le nouveau temps naît sous ton commandement. Mets entre mes mains ce qu'il faut pour vivre ce qui vient. Renouvelle les dons, ravive les rêves, réveille ce qui dormait. Là où l'espoir avait été enseveli, que les promesses fleurissent. Là où il y avait le deuil, que naisse le dessein. Là où le découragement avait élu domicile, que ton esprit rallume la joie. Que tout ce qui semblait oublié soit rappelé par le ciel et restauré par ta grâce. Seigneur, tout ce qui vient de toi porte la plénitude. Quand ton souffle touche la terre, le désert fleurit, et ce qui paraissait ordinaire devient fertile. Aujourd'hui, je déclare que je marche sous l'abondance de ta présence. Je ne parle pas d'or ni de biens, mais de la richesse qui naît dans le cœur de celui qui vit en alliance avec toi. Là où ton esprit habite, rien ne manque, car ce qui vient de toi ne dépend pas des saisons, mais de la promesse. Remplis mes mains, Seigneur, non seulement de ressources, mais de desseins. Que tout ce que je touche produise la vie, que les projets nés en prière portent du fruit, que les chemins que je choisis soient sous ta direction. Donne-moi la sagesse pour gérer ce que tu as déjà placé entre mes mains, et la foi pour faire grandir ce qui n'est pas encore arrivé. Que la prospérité ne soit pas un but en soi, mais un instrument pour bénir, que je vive avec générosité, comprenant que ta provision coule mieux dans les cœurs qui partagent, que ma maison ne connaisse pas seulement le nécessaire, mais le débordement, qu'il y ait des rires là où régnait le silence, l'abondance là où il n'y avait que juste assez, et de la gratitude dans chaque détail. Tu es le Dieu qui crée des chemins là où il n'y en avait pas, qui fait jaillir des sources au milieu du néant, et qui transforme le simple en décor de l'extraordinaire. Je déclare qu'aujourd'hui, le ciel se meut sur moi, alignant des opportunités, rapprochant les bonnes personnes, générant des connexions issues de ta volonté. Que toute porte menant à la croissance spirituelle et matérielle soit ouverte par ta main. Seigneur, je ne te cherche pas pour ce que tu possèdes, mais parce qu'en toi, je trouve tout. Quand ton faveur est là, même le peu devient beaucoup, et le beaucoup trouve son sens. Apprends-moi à être un canal, non un réservoir, un porteur de bénédiction, pas seulement un bénéficiaire. Que l'abondance venant de toi ne me détourne pas, mais m'oriente. Aujourd'hui, je déclare que ta provision m'accompagne. Que le pain ne manque jamais, que la paix ne parte jamais, que la joie ne s'éteigne jamais.
Que mes jours soient pleins de récoltes, d'amour, de sagesse, de victoire, et que chaque bénédiction soit le témoignage d'un Dieu qui ne fait pas qu'assurer, mais qui émerveille. Seigneur, fais déborder ton faveur sur moi. Que ma vie devienne le signe de ton soin, que mes mains portent des réponses, et que partout où je passe, l'atmosphère change, car là où ta présence est, il y a abondance, il y a provision, et il y a prospérité sous toutes ses formes. Seigneur, ton temps est parfait, ton horloge ne retarde pas, ne se trompe pas, ne faillit jamais. Pendant que j'attendais, tu me préparais. Pendant que je pleurais, tu œuvrais. Et maintenant, en ce nouvel aube, je sens que les saisons ont changé. Que le froid de la peur se dissipe et que la chaleur de ta présence réchauffe à nouveau mon cœur. Que les portes qui doivent s'ouvrir s'ouvrent sans effort et que celles qui doivent se fermer soient scellées pour toujours. Que le passé n'ait plus le pouvoir d'interrompre l'avenir. Que chaque jour trace un trait de ton dessein et que j'ai la sensibilité de comprendre. Le nouveau temps a déjà commencé et j'en fais partie. Souffle, Saint-Esprit, sur ce qui est encore immobile. Réveille ce qui était oublié. Réorganise ce qui semblait perdu. Que l'aube apporte non seulement la lumière, mais aussi la direction. Que le premier rayon du jour touche mon âme comme un signe que la faveur de Dieu ne s'est pas éteinte. Elle attendait simplement le bon moment pour éclore. Aujourd'hui, je me lève dans la foi, les yeux lavés, le cœur éveillé. Je ne porte pas le poids d'hier, seulement la force de ce qui vient. Et je déclare, c'est le temps du tournant, le temps de la récolte, le temps du renouveau sous ta main. Que chaque respiration soit la preuve de ta fidélité et chaque pas, un témoignage que l'aube s'est levée et que ce renouveau vient de toi. Ta parole est source de vie et d'elle jaillissent des miracles que nul raisonnement humain ne peut expliquer. Quand tu décides d'agir, le temps s'incline, la logique se tait et l'impossible devient témoignage. C'est pourquoi j'ouvre mon cœur à ton mouvement, celui qui transforme la routine en scène de gloire et le commun en autel de manifestation. Souffle sur moi ton esprit, et là où il y a des limites, crée de l'espace. Là où il y a attente, plante une réponse. Là où règne le silence, fais résonner le son de ta promesse. Que chaque zone qui semblait endormie s'éveille maintenant au toucher de ta main. Que ta puissance visite ma vie avec liberté, atteignant l'invisible, guérissant l'intouchable, restaurant ce que l'on croyait sans espoir. Je crois, Seigneur, que les miracles ne sont pas seulement des événements rares, mais les signes d'un amour actif. Ce sont tes empreintes sur la terre pour rappeler que tu es encore là. Que ta faveur me trouve maintenant et m'enveloppe entièrement. Que l'air que je respire apporte renouveau, que mon esprit se remplisse de paix et que mon cœur ressente la certitude que le ciel œuvre en ma faveur. Déverse ta bénédiction sur mes chemins, que toute porte qui conduit à ton dessein s'ouvre sans effort. Que les bonnes personnes apparaissent, que les opportunités justes fleurissent et que tout ce qui ne vient pas de ta volonté s'éloigne naturellement. Je veux vivre sous une bénédiction inépuisable, celle qui apporte la paix, la direction et la constance. Je déclare, avec foi et révérence, c'est le temps de la bénédiction et du miracle divin. Que le surnaturel devienne naturel dans mon quotidien. Que ton action me surprenne dans les moindres détails. Que ta puissance me revête de nouveau, non seulement pour recevoir, mais pour refléter. Là où je suis, que l'atmosphère ressente ta présence. Là où je parle, que ta grâce se manifeste. Seigneur, que ta gloire descende et demeure. Que je sois un témoin vivant, que le ciel s'ouvre encore et que ton toucher transforme toujours les réalités. Ta bénédiction n'est pas seulement une faveur, c'est une signature d'appartenance. Ton miracle n'est pas seulement une intervention, c'est une réponse d'amour. Et c'est dans cet amour que je demeure, certain que ce qui vient de toi n'arrive jamais en retard, mais toujours à l'heure parfaite pour montrer au monde que le Dieu vivant fait encore l'impossible. Il y a des moments où le cœur comprend qu'il n'est plus nécessaire de demander, mais seulement de percevoir. Les miracles ne sont pas toujours éclatants, ni accompagnés de grandes lumières. Souvent, ils surgissent en silence, au cœur d'un jour ordinaire, à l'instant où quelque chose change à l'intérieur, quand la paix arrive avant la réponse.
C'est là que ta présence se manifeste, discrète, mais incontestable. La bénédiction divine n'est pas le fruit de l'effort humain, mais de l'alignement. Quand le cœur s'ajuste à la volonté de Dieu, tout autour commence à couler naturellement. Les bonnes portes s'ouvrent, le temps cesse d'être un ennemi, et ce qui semblait impossible devient simple. La main de Dieu agit non seulement pour donner, mais pour nous apprendre à voir. La bénédiction donc n'est pas un prix, c'est un témoignage. Le signe que quelqu'un a choisi de rester même sans tout comprendre. Les miracles ne visitent pas les cœurs pressés. Ils habitent là où il y a constance, foi et abandon. Le secret n'est pas de courir après les bénédictions, mais de marcher avec le donateur. Là où il y a provision, grâce et multiplication. Dieu fait encore l'extraordinaire, mais il continue aussi de se révéler dans les petits gestes, dans le pardon qui guérit, l'étreinte qui soulage, le mot juste qui arrive au bon moment. Le miracle est avant tout un langage, la façon dont Dieu nous rappelle qu'il est proche. Et lorsque nous apprenons à le reconnaître, nous cessons de chercher les signes, nous vivons en eux. La bénédiction divine est constante, le miracle est quotidien. Ils ne dépendent pas de la taille de la foi, mais de la disposition à croire que l'amour de Dieu est toujours actif. Quand notre regard change, le monde change avec. Et ce qui semblait banal devient preuve d'un Dieu qui continue d'agir en coulisses, transformant chaque détail en partie d'une promesse plus grande. En fin de compte, le miracle, ce n'est pas ce que Dieu fait, c'est ce qu'il est. La bénédiction ne réside pas dans ce qui arrive, mais dans la présence qui reste. Et lorsque cette présence habite le cœur, tout ce qu'on vit, jusqu'au simple fait de respirer, devient un acte divin. Aujourd'hui, à la fin de cette prière, je laisse le cœur parler plus fort que les mots. Le Seigneur a été présent dans chaque phrase, chaque silence, chaque souffle. Il a visité les recoins cachés de l'âme, fortifié ce qui était faible et ravivé ce qui semblait éteint. Tout ce qui a été proclamé ici s'élève maintenant comme une semence dans le champ de la foi. Et au temps voulu, le ciel la fera germer. La présence de Dieu ne dit pas adieu, elle demeure. Même après la fin de cette vidéo, l'Esprit reste guidant, protégeant et conduisant. Que cette prière soit un rappel que le jour ne commence pas seulement par la lumière, mais par un but. Et ce but est simple, vivre par la foi, agir par l'amour et marcher sous la protection divine. Si cette prière a parlé à ton cœur, partage-la avec quelqu'un qui a besoin d'entendre. Transmets cette parole comme on allume une flamme sur une autre chandelle, sans perdre sa propre lumière. Et si tu ne fais pas encore partie de cette chaîne de foi, abonne-toi à la chaîne, rejoins-nous dans chaque nouvelle prière. Ensemble, nous fortifions l'esprit, proclamons la victoire et gardons allumée la flamme qui vient d'en haut. Que la paix de Dieu t'accompagne partout où tu vas. Que l'amour du Seigneur soit ton refuge et la foi ta direction. Et que ce jour, scellé par sa présence, soit le commencement de miracles, de victoires et d'un nouveau temps.